BELLA A TUTTI DA PORKEMODS Quindi sarà bello difficile Eccolo qua il wallride Vai sui Oh no ragazzi rimanevo là sopra però Andiamo va Via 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 ce la dobbiamo fare Ce la dobbiamo fare Non andiamo molto Veloci No ragazzi ce la devo fare Di notte è un bel casino questa gara Veramente è un bel casino Andiamo Dai se solo riesco a rimanere Là Vai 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 No ragazzi Almeno avere la soddisfazione di agganciarmi Regà nel wallride Aspettate Andiamo No Ok Ok regà siamo sul wallride Mannaggia a me adesso ce l'ho fatta Dai corri sui Non ti fermare Non ti fermare C'è anche Eh la miseria quanto va Come fanno ad andare così veloci qua Va lentissima modo mia Vai sui Vai sui Prosegui Prosegui Dai che ce la fai Dai che ce la fai Per favore Via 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 Quanto dura sto wallride Dai regà non ce sto già a capire niente Oh mio Dio Dai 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 Non cascare giù Vai Veloce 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 Non so nemmeno io che sto a dire Che è quasi finito È quasi finito Ditemi di sì Ditemi di sì Non cascare giù adesso Vai Vai Dai sono troppo concentrato Regà non sta a fare niente Eccolo qua Traguardo Oddio Non so nemmeno io come ho detto Traguardo Complimenti al suino Pro Infernus Cariato primo Peccato che ci ho messo tanto Ad attaccare il wallride Regà Non mi si attaccava per niente Sbagliavo sempre Ok Nuova gara Che spettacolo Siamo nella pista da motocross E ci dovrebbe essere pure qualche Wallride Ho letto Andiamo A parte si chiama proprio Wall bike Qualcosa No regà Mi sono sbagliato di nuovo Il completo Devo mettere quello free mode Per avere Dove bisogna andare No già sono rimasto trollato No regà Non è valido Ah no no Vabbè siamo tutti qua Ok Andiamo È senza scia la gara Più veloci che possiamo Che qua mi piace tantissimo Girare nella pista da motocross A me Vai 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 Davanti chi c'è Ronald Ronald Vieni qua Ho messo due giri Quindi si può recuperare Benissimo Andiamo Dove bisogna andare Vieni qua Ok Facciamo molta attenzione No no Non ti trolla Non ti trolla Veloce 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 Dobbiamo impennare Ok Qua frenare Proprio tanto Ok Vediamo se ruberemo Qualche posizione Sì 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 Siamo andati bene Riga In quella curva Perfetto Guarda un po' Chi è che fa i gestacci Sui non mi spinge Andiamo Vai vai È Black Tiger Che fa i gestacci Ok Vai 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 Tu vuoi avere Un bel Una bella Prima posizione Non lo so È difficile Molto molto difficile Siamo tantissimi Proprio Tanti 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 Oh riga Ma guardate un po' Non si sa come Pure primo Bella miseria Oh il birillo No riga che spettacolo Con la ruota dietro Ho toccato il birillo Eh Andiamo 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 Oh che ho preso Sui Il ramo No No che voglio che scaggio No riga non è valido Ho preso il ramo Che mi ha rallentato Mi ha fatto perdere Tre posizioni Ok Ok Eccoli qua Walleride Eccoli qua Sui Vai attenzione Ok Ok Sui Non mi spingi Non mi spingi Sali su Sali su Moto Ok Velocissimi Dove bisogna andare Un altro walleride Vai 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 Su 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 Ok Riga Perfetto così Adesso Qua impegniamo Oh Mio dio Cosa ho rischiato Riga Stavo quasi a casca giù Andiamo Dai che dobbiamo recuperarli eh Ok Dai Veloce Veloce Che stanno qui Black Sta qua Andiamo Bella stai gara Veramente molto bella Qui non si può impennare Vero Ne walleride Vi giuro che non lo so Oh Sali Sali Che sei matta Moto Andiamo Ok Veloci Qua Velocissimi Perfetto Oh Frena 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 Ok Ok Dove Frena Per forza Perfetto Così Andiamo Stanno qua Black Ronald Sempre Qua Suini Perfetto Andiamo Vai Ancora Però seguiamo Risaltiamo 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 ancora No Adesso GP Adesso è proprio un bel GP Vai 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 Veloci Veloci Si stanno allontanando Piano piano Dobbiamo assolutamente Recuperare Eccolo qua Il check Via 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 Veloci Qua Dovrebbe essere il GP Da motocross Che Non so se si chiama GP Non credo La pista Da motocross Normale Ok Eh rega È tosta eh È veramente Tosta Questa gara Con loro Andiamo Ok Ok Perfetto Dove bisogna andare Che io stasse qui Solo a loro eh Penso che se ero primo Mi sarei Già trollato Ok Secondo giro Sui Dove mi porti Naggia Black Vedete rega Meno male che avevo detto Se ero io prima Sono trollati tutti Ok Andiamo Sui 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 Arrivava a vedere se riusciva A rigurare Black Però è tosta Sui che te fai gestacci Che te fai gestacci Oddio Black si è trollato No No rega Non si è trollato Ok Ok vai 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 Andiamo Non so perché ho rallentato là Però Ho fatto una cavolata Ok Vediamo di recuperare qua Perché non c'è manco la scia Quindi È molto Difficile Troppo Ho frenato E mi si appiccica Da là la moto No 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 Per favore No rega No Che peccato Forse Ronald si è trollato eh No Niente da fare rega Mi sono trollato purtroppo Andiamo Cerchiamo di mantenere Questo bel gradino Del podio Perfetto così Andiamo Dai speriamo Speriamo che si trollano A questo punto Spero proprio di sì Ok ok Nessuno che si è trollato Fino ad adesso Uh Un piccolo Ronald Si era trollato Perfetto Andiamo Vai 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 Di nuovo Quella ruota dietro Tocca il birillo No Addia Ronald Via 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 Peccato Che mi sono trollato Alla rega Però può capitare Può capitare Perfetto Così Vai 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 Almeno la seconda Deve essere la nostra Vediamo se ce la facciamo Black Sta là Alla fine Non è così tanto lontano Ronald Ha preso una velocità Assurda Non so dove Oh mio Dio Scendi subito giù Ok Veloce No rega No Che è successo Mi ha fatto Perde velocità Sta cosa Eh E vabbè Andiamo Che c'è Prega Via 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 Ah no Sarà pure trollato Black Me dicono Oppure un doppiato Lo sapete che non lo so Non lo so rega A me sembra Black Oh Mio Dio È tremenda Sta parte Proprio tremenda Andiamo Siamo secondi Non lo so rega Primi Non credo Lì c'è il suino Black O Ronald Forse si è trollato Ronald Sapete Oh mio Dio rega No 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 Il primo è sempre Black Però Sta qua vicino Cioè qualcosa gli è successo Sicuramente Andiamo Qua in questa curva Dobbiamo fare Molta attenzione Proprio veloce Dobbiamo andare Ok Dai che Black Sta qui Eccolo qui rega L'abbiamo recuperato Via Via Veloce Non te trollasui Vai veloce Che Black Sta qua Prosegui Dai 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 Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Non lo so È quasi allontana Un pochetto Però Dobbiamo curvare bene Qui Vai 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 Ok Impegniamo Ok Veloce Sui Veloce No Credo che ormai sia la sua Credo di si Vai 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 Succedono ste cose Però Perché Mi si impunta Perché Oh mio dio Vai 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 Dove bisogna andare Rega Non sto capendo niente Ti amo È un po' trolle Perché Non si capisce bene No sui Che te sei fermato Vai te Vai te Sui Vai te Tutta tua No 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 Sui De la severità Prima che arrivano i Ronald Che ci fregano La prima posizione Grande sui E noi ci prendiamo la seconda Se vi sono piaciute queste gare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Iscrivetevi su Instagram Saluto tutti questi suini Bella E noi ci prendiamo la seconda Iscrivetevi al canale